Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Z nieba stąpiło słowo Ojca, nie opuszczając Jego tronu. Przyszło dokonać swego dzieła przed zapadnięciem zmroku życia. Zanim przez ucznia był wydany, wrogom, co śmierć mu zadać mieli, Pan siebie jako pokarm życia dał apostołom przy wieczerzy. Dla nich pod dwoma postaciami zawarł swą krew i swoje ciało, aby się żywił człowiek cały, także dwojaki w swej istocie. Przez swe wcielenie jest naszym bratem, naszym pokarmem w świętej uczcie, ceną okupu przez swą mękę, naszą nagrodą, gdy króluje. Zbawcza ofiaro, która bramy, nieba otwierasz swoim wiernym, daj nam wytrwałość i odwagę, pośród zmagania z wrogą mocą. Niech na wieki będzie chwała Bogu jednemu w trzech osobach, który niech życie nieskończone da nam w Ojczyźnie obiecanej. Amen. Lud swój żywiłeś manną, dałeś mu chleb z nieba. Alleluja. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Lud swój żywiłeś manną, dałeś mu chleb z nieba. Alleluja. Kapłani pańscy na każdym miejscu składają Bogu ofiarę czystą. Alleluja. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy. Błogosławcie Pana niebiosa. Błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne. Błogosławcie Pana wszystkie potęgi. Błogosławcie Pana słońce i księżycu. Błogosławcie Pana gwiazdy na niebie. Błogosławcie Pana deszcze i rosy. Błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie. Błogosławcie Pana ogniu i żarze. Błogosławcie Pana upale i chłodzie. Błogosławcie Pana rosy i szrony. Błogosławcie Pana mrozy i zimna. Błogosławcie Pana lody i śniegi. Błogosławcie Pana dnie i noce. Błogosławcie Pana światło i ciemności. Błogosławcie Pana błyskawice i chmury. Niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana słudzy
pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Kapłani pańscy na każdym miejscu składają Bogu ofiarę czystą. Alleluja. Zwycięzcy dam mannę ukrytą i nowe imię. Alleluja. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zwycięzcy dam mannę ukrytą i nowe imię. Alleluja. Od wschodu słońca aż do jego zachodu wielkie będzie imię moje między narodami, a na każdym miejscu będzie składana imieniu memu ofiara czysta, albowiem wielkie będzie imię moje między narodami, mówi Pan zastępów. Podniosę kielich zbawienia, alleluja, alleluja. Podniosę kielich zbawienia, alleluja, alleluja. Złożę Panu ofiarę pochwalną, alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Podniosę kielich zbawienia, alleluja, alleluja. Ja jestem chlebem żywym, który stąpił z nieba. Jeśli kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja jestem chlebem żywym, który stąpił z nieba.
jeśli kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki. Z radością zanośmy nasze błagania do Jezusa Chrystusa, który jest naszym chlebem życia. Napełnij nas szczęściem przy Twoim stole. Chryste, kapłanie nowego i wiecznego przymierza, Ty na ołtarzu krzyża złożyłeś Ojcu doskonałą ofiarę. Naucz nas składać ją w zjednoczeniu z Tobą. Napełnij nas szczęściem przy Twoim stole. Chryste, Królu pokoju i sprawiedliwości, Ty ofiarowałeś samego siebie pod osłoną chleba i wina. Połącz nas ze sobą jako ofiarę dla Boga. Napełnij nas szczęściem przy Twoim stole. Chryste, prawdziwy czcicielu Ojca, Twoją czystą ofiarę składa Kościół od wschodu słońca aż do zachodu. Zjednocz w swoim ciele tych, których karmisz jednym chlebem. Napełnij nas szczęściem przy Twoim stole. Chryste, manno zesłana z nieba, Ty żywisz Kościół ciałem i krwią swoją. Spraw, abyśmy dzięki mocy tego pokarmu kroczyli drogą życia. Napełnij nas szczęściem przy Twoim stole. Chryste, niewidzialny gościu naszej uczty, który siedzisz u drzwi i pukasz, przybądź do nas i zasiądź do stołu razem z nami. Napełnij nas szczęściem przy Twoim stole. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz z Bogiem Ojcem w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.